Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no rov qab muaj caij nyoog los mus tham xwm txheej dab neeg rau peb sib cog mloog ua ke thiab. Twb yog hais tias tau ntev ntev los lawm kuv txawm tsis tau los mus tham dab neeg nyob rau saum tshooj YouTube no twb vim yog hais tias tau ib nyuag tog hli no ces kuv txawm mob mob thiab ces kho kho nyuam qhuav los zoo tau ob peb nyuag hnub no xwb twb hais lus tsis tshua tau meej pes tsawg es thov zam txim ntau ntau ntawm nej cov phooj cov ywg sawv daws nawb. Thiab ho thov nej cov phooj cov ywg nej sawv daws nej ho pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab kuv tseem yuav rov qab los mus tham dab neeg nyob rau saum YouTube no rau peb sib cog mloog ua ke thiab nawb. Uas yog zaj hnub no kuv yuav muab coj los mus tham mas tuaj ntawm peb tus yawg Tswv Vaj nyob rau sab teb chaws Luam Phab Npas tuaj. Tam sim no peb tus yawg no twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 74 75 xyoo lawm na. Ces nws thiaj tham zaj dab neeg no tuaj uas yog muaj lub npe hais tias tham tau hluas nkauj dab nyob rau lub zos Dawm Cua. Kuj yog ib zaj rhiab rhiab ib ce thiab xob xob plaub hau kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog ib me ntsis tom ntej seb zaj no ho yuav los xaus mus zoo li cas nawb. Peb tus yawg Tswv Vaj no nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum nyuam yaus ces nws hais tias kuv lub npe hu Vaj no xwb. Ces thaum peb nyuam yaus ntawd ces peb nyob rau sab puag pem ciam teb Ub Doom Xais thiab Luam Phab Npas sib shuam uas ze ze ciam teb Nyab Laj ntawd na. Ces thaum peb nyob rau tsheeb tsam zos no no mas cov zos Hmoob mas nyob sib sib nrug deb kawg nkaus li. Koj mus lub zos no rau lub zos puag tod no mas tej lub zos mas koj mus ib hnub kev tsaus ntuj ntais koj mam mus txog rau puag tom lawv tej zos. Ho tej lub ntawd no mas koj twb mus li ob hnub ke koj mam mus txog rau puag tid na. Ces lub caij lub nyoog thaum no peb nyob rau cov zos toj toj siab no ces nyias yeej puav leej nyob raws rau nyias tej txheeb tej ze tej cuab kwv tij xwb ces cov zos peb nyob ntawd ces yog cov niag zos me me, tej lub zos muaj 20 30 tawm yim Hmoob xwb, tej lub 40 50 yim, tej lub muaj 10 tawm yim. Nyob rau taws tej niag kaum dej kaum hav nyob rau puag pem tej roob tej dawm toj toj siab ces tsuas npav los mus ua teb yeeb xwb ces nyob rau qhov uas zoo zoo yeeb xwb ces nyob rau puag pem tej toj roob hauv pes xwb ces lub caij lub nyoog thaum no ces nyob mus nyob tuaj ces thaum kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 16 xyoo ntawd lawm na. Txawj txawj tham hluas nkauj lawm ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum no no ces peb tus txiv hlob muaj ib tug tub luaj nkaus ib yam li kuv thiab. Nws tseem hlob kuv me ntsis. Nws lub npe hu Npawv no, no ces nyob rau xyoo no ces tab tom los mus txog rau lub niag caij plaub hlis ntuj ntuj qhua teb nkig uas peb hlawv teb tag ntawd na. Ces peb muaj ib tug niag phauj choo nyob rau sab puag tim ub, sab dawm puag tim ub, uas lub zos peb phauj choo lawv nyob ntawd no mas yog lawv hais tias lub zos Dawm Cua no na. Ces lub zos Dawm Cua ntawd no ces yog lawv tib cuab xeem Hmoob Thoj los mus nyob ces muaj li 21 22 yim neej Hmoob nyob rau lub zos Dawm Cua no xwb. Ces thaum no lauj, lub caij lub nyoog thaum no ces peb tus phauj choo ntawd no mas nws twb laus laus muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo lawm thiab os. Ces nws tsis muaj tub li, nws cov ntxhais twb ho mus yuav txiv tag lawm ces tshuav nws nyob lub niag tsev me me nrog lawv cov kwv tij Hmoob Thoj nyob rau puag tim lub niag zos Dawm Cua xwb. Ces thaum no hlawv teb tag ces nws txawm xa xov tuaj rau kuv txiv thiab peb tus txiv hlob hais tias kom peb ib ob leeg tub es mus nrog peb tus phauj choo ntawd nws ua laj kab xov ncig nws cov teb rau qhov tias nws los laus lawm thiab ces cov niag tub kwv tub tij ntawd los lawv tsis muaj neeg hlub nws puas tsawg thiab ces tsis muaj neeg kam mus pab nws ua laj kab es ntov ntoo hnyav hnyav ua laj kab hnyav hnyav ces kom kuv txiv thiab peb tus txiv hlob nkawd yog nkawd mus tau ces nkawd mus, ho yog mus tsis tau no ces kom peb ob peb leeg tub es mus nrog peb tus phauj choo ntawd ua laj kab ob peb hnub ncig nws thaj teb tas peb mam rov qab los no na. Ces thaum no ces kuv txiv thiab peb tus txiv hlob nkawd thiaj sib sab laj ces nkawd ob niag laus nkawd tsis mus lauj, ces nkawd txawm kom tus tij laug Npawv thiab kuv wb ob tug tub wb mus xwb, wb muaj hnub nyoog thaj tsam li 16 tau xyoo ntawd txawj txawj tham hluas nkauj ua dog dig ntawd thiab na. Ces kom wb mus rau, wb mus nrog peb tus phauj choo ntawd ua laj kab ob peb hnub ncig nws thaj teb tag wb mam rov qab los, rau qhov tias nws tib leeg los laus thiab xwb ces nws niag poj niam thiab ces kwv tsis tau tej ntoo hnyav, kom wb mus nrog peb tus phauj choo ua laj kab ob peb hnub mam los no na. Thaum hais li ntawd ces nyob rau npaj ntawd ces kuv tus tij laug Npawv wb txawm cuab tib ntxo tuaj mus lauj. Wb tuaj puag tim peb lub niag zos tuaj mus ces tuaj tuaj ib hnub ke ces txawm tuaj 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 ces hav zoov looj txeeg lawm xwb lauj. Koj mus mus mas tsheej ib ob xuab moos tej koj mam ntsib ib pab Hmoob taug kev, ho tej thaum no mas koj mus mus tsheej tav su twb tsis ntsib neeg li na. Ces txoj niag kev mus ntawm peb lub zos rau puag tim zos Dawm Cua peb niag phauj choo lawv lub zos ntawd mas koj mus mas yeej pom muaj tej nyuag hneev kauv hneev mos lwj los hneev tsov hneev plis mas laug laib taug txoj niag kev tso quav tshiab tshiab qub qub taug kev xwb ces yeej tsis tshua tau luag vim rau qhov tias txoj niag kev ntawd tsis tshua muaj neeg dhau kev mus los ces txoj niag kev phob phob thiab fab nyo xwb ces twb tsis tshua tau luag taug kev os. Ces wb ob me kwv tij wb txawm tuaj mus lauj, nqa rab nyuag hneev thiab ces wb pheej tua noog taug kev tuaj mus ces wb tuaj tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm, thawj tsam li 3 moos tawm ntawd ntag lauj. Ces wb txawm tuaj ces ze zus ze zus ze zus rau ntawm peb tus phauj Choo lawv lub zos Dawm Cua no ces wb tuaj txog ntawd ces o, txog Hmoob tej kev mus ua liaj ua teb pom Hmoob ua teb liab pes vog rau ub rau no, tej tug ces txawm tab tom them teb ho hlawv pawg mas ncho pa tsuj tsaus rau ub rau no ces wb tuaj ces paub tias yuav txog lawv zos lawm ntag lauj. Pom Hmoob mas xuav cua nroo pes ntws puag tim tej laj roob tuaj, puag daum dab laug, tej nyuag puag daum toj siab mas quaj zoo ntws puag saum tej ntsis ntoo tuaj ces kho kho siab ho tej nplooj lwg mas poob rig rig ruag ruag xwb. Ces tuaj mus ze zus ze zus lawv zos ces o, tuaj ces pom Hmoob ua teb nroo pes ntws ces wb ob me kwv tij zoo zoo siab tias tuaj yuav txog phauj Choo lawv zos lawm lauj, rau qhov tias wb ob leeg yeej tsis tau tuaj dua thiab na. Yav tag los ces tsuas cov laus lawv tuaj mus xwb ces npaj no ces tuaj mus ces cov laus qhia kev ces wb tuaj tuaj ces paub tias yuav txog lawv zos Dawm Cua lawm tiag lauj. Pom Hmoob ua teb liab pes vog rau ub rau no lawm ntag. Pom muaj hneev nyuj hneev nees ho nees noj zaub, nyuj noj zaub twm noj zaub nroo pes ntws rau puag tim tej lawm ces yuav txog zos lauj ces wb txawm tuaj ntag. Wb tuaj mus ze zus ze zus ces tab tom thawj tsam li 4 moos lub hnub qaij nroos no puag tim npoo ntuj tas caij neeg yuav pib los teb los na. Ces wb nce puag nram lub caj qaum roob tuaj nto plaws ntawd ces kiag yuav txog nto ntawd ces ntsia kiag rau puag tid thawj tsam li 20 tawm nas this ces ti nkaus rau tim lawv lub zos Dawm Cua lawm ntag na. Ces txog rau qhov ntawd lawv txawm ua ib qho niag chaw so ntawd thiab ces wb txawm tuaj txog ntawd ces wb txawm so me ntsis ntawd ces wb txawm tias, ab, niag tseem ntxov tsawv no no ces xam wb mus txog rau puag tim Hmoob zos ces phauj Choo lawv ho twb tsis tau los teb los thiab ces wb lam nyob ntawd ib me pliag es seb neeg los teb nroo pes ntws seb puas pom tus puav hluas nkauj los mus mas. Lawv cav cav hais tias cov hluas nkauj nyob rau lub zos Dawm Cua no mas tsis muaj hluas nraug li mas, xav xav tham hluas nraug ces yog koj mus paub xwb ces koj tham rau dig thaum nruab hnub xwb ces ib chim tsaus ntuj koj mus tham tham qhov tsev me ntsis lig ces qhib qhov rooj nrog pw hauv txaj xwb no na. Cov hlob lawv tuaj tham tham ces lawv cav cav li ntawd ces wb txawm xav tias, ab, yog zoo li ntawd no ces wb so ntawd ib pliag seb puas pom tej hluas nkauj es los teb los wb tau nrog lawv tham seb nyob tsam tias mus ces mus txog tim phauj Choo lawv tsev los niag phauj Choo ib leeg xwb ces phauj Choo ho tsis tau los teb los ces tsis muaj mus chaw mus so qhov twg no ces wb tseem nyob ntawd ces nyob ntawm qhov wb so ntawd rau ntsia ntsoov rau tim lawv lub zos mas yeej hnov me nyuam yaus qaib qua nroo pes ntws tid li os. Pom tsev npog luas tid mus thawj tsam li 20 tawm nas this xwb ces txog ntua rau tim lawv lub zos lawm ntag. Taug lub niag caj qaum roob tus tus mus txog ntua sab tid ces lub zos nyob tid lawm. Ces wb txawm pheej nyob ntawd ces niag tij laug Npawv txawm hais rau kuv tias, ob, Vaj, kheev lam tias wb nyob nyob no lam muaj tej tug nyuag hluas nkauj es nws lam taug kev tuaj mus liaj mus teb lossis mus dab tsi los wb tham mas yog ib chim tsaus ntuj ntshe wb twb tsis laj mus xawb hluas nkauj tham mas yog no na. Ces wb txawm pheej sib tham nrov nrov luag hi ha li ntawd ces wb txawm pheej zaum ntawm qhov niag chaw so ntawd. Ces wb nyob nyob ntawd xwb cas hnov khau npij npawj npij npawj npij npawj puag tom roob tuaj, uas tuaj puag tim Hmoob lub zos Dawm Cua peb phauj Choo lawv lub zos tuaj ntag. Npij npawj npij npawj zoo nkaus ib tug tib neeg tuaj ces wb ntsia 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 tuaj tshwm zus tshwm zus ntsia kiag ua ces yog ib tug hluas nkauj. Ib tug hluas nkauj rog rog plhu liab ploog ces nws txawm taug kev tuaj mus ntag lauj, nqa rawv txoj niag phuam ntawm tes. Ces tuaj mus lauj, npij npawj npij npawj npij npawj tuaj ces ze zus ze zus wb ces kuv txawm hais rau kuv niag tij laug Npawv tias, Au, tij Npawv, hluas nkauj sav kav tsij tham me, tham ib chim ces wb paub tsev ces wb tseem laib mus tham hluas nkauj mas tsaus ntuj ces tsis laj mus yos xauj mas no na. Ces tuaj ze zus ze zus ces tus hluas nkauj ntawd dub txig tuaj ces ntsia ntsia wb ces tseem yuav dhau plaws rau tod. Ces wb ntsia kiag cas tus hluas nkauj ntawd es zoo li nws mus dab tsi ne, cas nws mus tib tug niag cev nquas xwb, hnav tib ce niag khaub ncaws Hmoob zoo nkaus nws ua zam Hmoob ntoo tib nug hauv phuam txoom suab loj loj na. Cas tsis yog ntsia cas zoo li nws tsis yog mus liaj mus teb, zoo li nws dhau kev mus los los yog nws mus saib neej saib tsav saib kwv saib tij los los yog li cas ne. Nqa txoj niag phuam ntawm tes xwb ces taug kev los mus xwb, tiam sis wb ntsia yeej pom lub niag ntsej muag zoo nkauj rog rog zoo zoo nkauj. Ces nws mus dhau plaws wb tom ntej ces kuv niag tij laug Npawv txawm tias, Tus muam, tus muam, es koj txhob maj mus, wb nrog koj tham peb los no na. Ces tus ntawd txawm nres nrheev tod, nres nrheev tod ces kuv tus tij laug wb txawm mus nrawm nruam mus ze kiag ntawd ces wb txawm nrog nws tham ntag lauj. Ces kuv niag tij laug Npawv txawm hais tias, Koj mus dab tsi los cas twb tsaus ntuj no koj txawm tuaj mus dab tsi no na? Ces tus niag hluas nkauj ntawd tias, Peb lub zos nyob tid kawg os, kuv tuaj mus nram kuv niam lawv nram peb teb ntag, ib me pliag kuv twb rov qab los mus tsev. Ces txawm sib noog sib noog ces kuv niag tij laug npawg txawm noog nws tias, Es yog li ntawd koj lub npe hu cas no na? Ces tus nyuag hluas nkauj ntawd txawm teb rau wb hais tias nws lub npe hu Ntxhi no ces kuv niag tij laug npawg txawm noog tias, Ub, es yog li nej lub tsev nyob qhov twg? Ib chim yav yuav tsaus ntuj no, noj hmo tag wb tuaj nrog koj tham tim nej tsev puas tau no ces nws txawm tias, Ub, peb lub tsev ces neb mus kiag puag tom ntug zos uas txoj ncauj ke yuav mus rau sab puag tom ub na. Ces peb lub tsev nyob kiag rau puag tom ntug zos ntawm peb qab tsib taug ntawd ces muaj tsob maj maum loj loj ces lub tsev ntawd yog peb lub, yog ib chim tsaus ntuj neb los nrhiav kuv no ces los nrhiav ntawd no na. Ces sib tham li ntawd ces wb twb zoo zoo siab tias, Ub, pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nws txawm tuaj mus rau nram teb ib chim ces nws los ces wb txawm laib hluas nkauj tham ntag lauj no na. Ces sib tham ntawg ntiag ntawd tag ces nws txawm mus rau tom ntej ces nqis hav lias rau nrad lawm hos. Ces kuv txawm hais rau kuv niag tij laug npawg tias, Ab tij npawg, twb tsis tsaus ntuj ces tsis tau tsaus ntuj ces koj txawm cia li caum nws qab mus nram teb seb nws mus dab tsi, nrog nws tham mus ib ncua kev nram tej ib chim ces koj twb paub nws ntau zog pob no na. Ces kuv niag tij laug npawg txawm, Yog cas tsis nco qab caum nws mus seb nws mus thaj teb twg ne no na. Ces kuv txawm nyob ntawd ces niag tij laug npawg tias, Yog li ntawd koj nyob twj ywm no no cia kuv caum qab mus na. Kuv caum qab mus ib pliag nram hav seb kuv sim mus nrog nws tham seb nws ho yog Hmoob dab tsi thiab nws ho mus dab tsi nram teb no na. Ces kuv niag tij laug ntawd txawm cia li caum dhia ceev nrooj tom tom ntej ces nqis hav lias rau nrad lawm. Ces nws hais tias thaum nws mus txog ntua rau nrad ces nws ntsia ces tus hluas nkauj twb mus deb tsawv rau puag nram hav ib nyuag ntu kev deb tsawv rau puag nrad lawm. Ces nws txawm caum khiav nrawv nroo nrawv nroo ces xav tias yuav caum tus hluas nkauj ntawd mus seb tus hluas nkauj yuav mus dab tsi no na, ces mus txog ntua rau puag nram ib nrab ke ntawd. Ces muaj kiag ib txoj niag kev ncaim kiag rau sab xis sab tod lawm, txoj niag kev phob phob lawm. Ces txog ntua ntawd ces nws nyob pem no ces nws twb caum tsis tau laib tus hluas nkauj na, ces nws ntsia nram hauv ntej cas pom niag hluas nkauj ntawd lem kiag rau sab xis sab tod lawm ne. Ces nws txawm khiav khiav mus nrawm nroos mus txog rau nrad seb tus hluas nkauj mus dab tsi thiab lawv thaj teb nyob ze ze ntawm qab ke ntawd los cas no ces nws txawm caum qab mus no na. Ces nws mus txog rau ntawm txoj niag kev ncaim kiag rau sab xis sab tod ces nws saib kiag txoj niag kev phob phob xwb ne. Nws saib kiag ntawm qaum kev ua li cas pom kiag ib co niag raj uas zoo li lawv xa zaub xa mov tuaj mus rau neeg tuag na. Peb lub niag raj tseem nyob tshiab tshiab rhais rau niag ntoo nyob ntawm kiag qaum kev txoj niag kev tshuam ntawd. Ces nws poob siab nthav tias, Ub, txoj niag kev no es yog txoj niag kev tuaj mus tom roob toj ntxas npog los li cas ho pom peb lub niag raj lawv xa zaub xa mov rau neeg tuag ho khuam tshiab khiv no ne no na. Ces nws txawm xav tias, Ub, tej zaum ua lawv thaj teb nyob tsis deb tsis ze ntawd thiaj cia kuv caum tus hluas nkauj qab no mus no. Thaum ntawd no mas nws nyob kiag ntawd ces nws ntsia kiag rau puag tom ncauj ke tod, twb pom tus niag hluas nkauj mus nrawm nroos nrawm nroos twb siv liab pliv liab pliv ploj ntais rau tom kev nkhaus tod lawm thiab os. Ces nws txawm xav tias, Txhob xav dab tsi ntau, twb tsis tau tsaus ntuj, txawm tias roob toj ntxas dab tsi los nyaj tsis ntshai no na. Ces yawg txawm caum ceev nrooj ceev nrooj mus txog rau puag tom ntu kev nkhaus kiag lub tshib rau tod cas txoj niag kev phob phob qub qub lawm. Ces yawg ntsia kiag tej qab ke qaum kev huab yuv, cas tib co roob toj ntxas xwb tiag, cov ntxa tshiab ntxa qub mas nplawg pes ntias rau ub rau no. Tiam sis txoj niag kev uas nws nyob rau puag tom qhuab qab tom no ntsia tus hluas nkauj tuaj mus ploj ntais rau ntawm ntu niag kev lub tshib me me ntawd no mas twb tsis tau kawg ntu kev ntawd tseem pom txoj kev txoj lw rau tom ub lawm thiab. Ces nws txawm xav tias tej zaum lawv thaj teb dhau ntawm cov toj ntxas ntawd rau puag tod ces tej zaum lawv thaj teb nyob tod xwb. Cas nws mus dhau kiag qhov lub tshib ntawd rau tom ntej zog xwb nws ntsia kiag pem qaum kev, ua cas pom ib lub ntxa tshiab li tshiab. Nyuam qhuav faus tau thaj tsam li peb plaub hnub cov av tseem liab ploog ntawm lub niag caij plaub hlis ntuj nag twb tsis tau ntaus kiag na. Cas nws ntsia kiag ib puag ncig ntawd ua cas lub ntxa yuav mus tshiab tag npaum li ne, nyuam qhuav faus li tau ob peb nyuag hnub ntawd xwb. Nws saib kiag rau ib puag ncig ntawd ho cas pom tej nyuag pam, tej nyuag lauj kaub tais diav lawv xa tuaj mus rau lub niag ntxa ntawd mas tshiab khiv rau ub rau no. Nws saib kiag rau saum qaum ntxa lub niag pob tawb tseem tshiab tshiab, lawv xa zaub xa mov tuaj mus pov rau saud tseem tsw lwj ntxiag nyob saud. Ob, cas tsis tau luag ne, hluas nkauj ntawd lam tuaj mus dab tsi tau tom lub niag roob toj ntxas no ne. Tiam sis txoj niag kev ntawd no mas tseem mus phob tsuas dhau ntawd rau puag tom ub lawm thiab. Ces nws txawm xav tias, Ab, cas tsis tshua tau luag. Tsam ib chim kuv ho mus caum tsis laib tus hluas nkauj ntawd ces kuv rov qab los mus tsis tau luag ces lub niag roob toj ntxas tiaj toj ntxas no xwb ces kav liam kuv rov qab lauj. Tej zaum niag hluas nkauj lawv thaj teb nyob dhau rau cov ntxa ntawd rau puag tom ub lawm xwb no na. Ces yawg txog ntawd ces yawg xav xav qhov twg los cas tsis pom tus nyuag hluas nkauj ntawd li lawm ces yawg xav tias, Ab, kav liam, tej zaum niag hluas nkauj dhau rau puag tom ub lawm ces kuv rov qab lauj no na. Ces thaum ntawd niag tij laug npawg tig loo rov qab los kiag qhov lub tshib los tom ntej no nkhaus kiag rau tom no na, yuav ntsia ntsia los puag tom ncauj ke puag tom no na. Cas nws nyuam qhuav tig los no ntawd xwb cas muaj ib tug me nyuam khaub loj tsaws luaj nkaus ntiv tes ces tib txawb tom qub qab tuaj nrov pauj rau yawg taub hau ntag. Nrov pauj rau yawg taub hau poob nthav ntawm yawg ko taw ces yawg saib kiag cas, ub, cas tus pas ntawd dav tshiab tshiab ne, es yog leej twg txawb ne, los yog nws lam poob puag saum tej ntsis ntoo los raug as los yog li cas. Khaws nkaus niag pas los saib cas niag pas luv luv thaj tsam li ib dos no xwb dam ob tog tshiab khim. Yog tej khaub tej poob saum tej los mas nws yuav muaj tej ceg khaub me me rau puag pem puag nrad pob los yog li cas. Cas tus niag me nyuam pas uas txawb tuaj rau nws ntawd nkaus zoo nkaus ib tug tib neeg txawb tuaj rau tij npawg ne, ces tij npawg txawm khaws nkaus saib. Khaws nkaus saib ces nws txawm poob siab nthav, nws xav tias, ntshe yog niag hluas nkauj nkaum kuv pob, niag roob toj ntxas no, nws hem kuv nws nkaum kuv, nws nyob tom tej txawb kuv pob los yog li cas no na. Ces txawm poob siab nthav ces yawg xav tias, kav liam, hmo nram nroos rov qab mus twb tsis tau tsaus ntuj, nyaj tsis ntshai, yawg los nram nroos ob peb ruam tom ntej no rov qab tib cuam ib lub poj av tuaj rau yawg na. Nrov tauj ntawm yawg nraub qaum thiab, yawg saib kiag pab cas lub poj av tshiab tshiab ne. Yawg tsa nkaus lub poj av los saib, lub poj av twb tsis tau tawg ntsoog na, saib kiag cas yawg cov poj av daj rhuv. Yawg saib kiag, ub, cas zoo nkaus cov niag poj av puas tas faus lub niag ntxa tshiab tshiab puag tod ne, cas tshua tau luag. Ces yawg tso plhuav tseg ces yawg maj nrawm nroos los mus lawm lauj. Maj nrawm nroos los mus txog no puag tom kev tshuam no ces yawg rov qab tiaj liam puag tod los ces los ti nkaus puag pem qhov chaw so kuv nyob pem no na. Ces yawg los txog ntua ces yawg txawm hais rau kuv hais tias, ub, Vaj, wb pais mus rau puag tim phauj lawv zos. Ces yawg twb tsis qhia kuv li thiab, ces yawg wb maj nrawm nroos nrawm nroos los txog rau puag tim phauj lawv zos. Ces thaum ntawd no mas tav caij li 5 moos tawm me me lawm, cov neeg twb los teb los nrau ntws ces wb txawm los txog rau puag nram peb phauj Choo lub niag tsev, ces noog noog tau tsev ntawd ces wb txawm los rau nram peb phauj Choo lub niag tsev. Los txog ces peb phauj Choo los teb twb tsis tau los txog tiag lauj, ces wb los nyob nraum lawv mam kaum ces wb txawm sib sib tham ces niag tij npawg txawm hais rau kuv tias, ub, Vaj, puas tas kuv caum niag hluas nkauj mus txog rau puag nrad es cas lawv thaj niag teb, txoj niag kev mus tom lawv thaj niag teb es cas cia li mus rau lub niag roob toj ntxas lub niag tiaj ntxa ntawd rau puag puag tod lawm. Es kuv caum txog nrad ces pom ntxa ntau ntau ces kuv tsis tshua tau luag ces kuv caum tsis niag hluas nkauj ces ntshe niag hluas nkauj ntawd dhau rau puag tom ub lawm ces kuv txawm cia rov qab los no cas thaum kuv tig rov qab los xyov muaj dab tsi txawb kuv tiag. Thawj npaj ntawd ces cia txawb ib tug me nyuam tog khaub rau kuv ces kuv tseem xav tias ntshe yog tej khaub tej poob saum tej ntsis ntoo los xwb. Tiam sis cas kuv rho plaws tom ntej no cia li tib txawb lub poj av tuaj rau kuv tiag. Txawb lub poj av teb ntawm kuv nraub qaum poob nthav hauv ces kuv txawm cia li mus khaws nkaus lub poj av los saib ces ub, cas lub poj av tshiab tshiab zoo nkaus cov poj av khawb puag hauv qab av, cov av daj daj tshiab tshiab ntawd na. Ces kuv tsis tshua tau luag li tiag no ces kuv txawm hais rau niag tij laug npawg tias, ab, tej zaum ntshe niag hluas nkauj ntawd nws mus nkaum koj tom tej kev nws thab koj xwb, nws muaj siab rau koj lawm ntag. Yog li ntawd ces ib chim koj kav tsij cia li mus tham xwb mas, puas tas wb twb noog tau npe thiab noog tau lawv lub tsev puag tom ntug zos no ne. Ces zaum no phauj Choo tsis tau los ces wb tseem mus yos ncig, mus yos ncig saib puas pom lub tsev tus hluas nkauj ntawd hais no na. Ces wb txawm sib tso dag ntawd ces txawm tsis nco qab poob siab tsis nco qab ntshai na, tseem xav tias ntshe yog hluas nkauj nkaum ntawm tej thab niag tij npawg no thiab xwb no na. Ces wb txawm cia mus yos ncig lawm lub zos ces ncig ncig ces wb mus rau puag tom ntug zos ces txawm pom ib lub tsev tiag lauj, lub tsev loj loj nyob rau puag tom ntug zos. Nyob rau nram lawv qab tsib taug kiag muaj ib tsob ntoo maj maum loj loj ib puag, ib yam tib neeg laus ces koj puag ib puag ntawd no tus ntoo yiag yiag rau puag saum ntsis. Ub, yog lub tsev ntawd mas ntag lauj, ntxhi lawm lub puas tas wb tham tus hluas nkauj puag tom kev tod ces lub tsev no lauj, ib chim ces tuaj mus tham ntag lauj no na. Ces wb rov qab los ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj tiag tiag, lub hnub twb poob lawm ces wb los txog ntawm peb phauj Choo tsev. Tab tom peb phauj Choo ho los teb los ces nws los txog ces nws zoo zoo siab lauj, wb tuaj pab nws ua laj kab rau nws thaj teb no ces nws zoo zoo siab ces nws txawm los ua hmo peb noj ces nws ib niag laus xwb nws nyob tsev ces tsis muaj tej txheeb tej ze tuaj saib nws li ces nws zoo zoo siab tas zog ces hmo rau hmo ntawd nws txawm mus txhom ib nyuag qaib sam los tua peb noj. Ces nws txawm los mus ua hmo peb noj ces tua qaib peb noj ces peb noj noj ua ua hmo ces peb noj noj hmo tag ces twb lig lig lawm lauj. Zej zog twb pw ntsiag tag lawm lauj, lub niag zos me me ntawd ces pw ntsiag to lawm lauj. Ces thaum no ces peb niag phauj Choo ntawd tsuas qhia qhia rau wb tias nej yuav mus tham hluas nkauj ces tham lub tsev no lub tsev no na, muaj hluas nkauj qhov no qhov no tus no xwb no ces niag phauj ntawd ces niag laus laus lawm ces nws tsis coj wb mus ces nws tsuas pheej qhia rau wb xwb. Ces wb ces noj hmo tag ntawd ces wb txawm tawm tuaj txog nraum zoov nqa leeg lub niag teeb nyem tuaj mus txog nraum zoov no ces niag tij npawg txawm hais rau kuv tias, Ub Vaj, yog li ntawd no ces koj txawm mus yos tham cov hluas nkauj lawm pem toj pem puas tas phauj qhia pem, es mus saib lub tsev twg tsis tau pw ces koj mus soj saib puas muaj hluas nkauj ces koj txawm mus yos tham lawm pem toj pem. Ho kuv ces tej zaum kuv mus rau puag tom ntug zos tus hluas nkauj puas tas wb ntsib puag nram kev ntag na. Es kuv mus seb puas tas twb noog nws, nws hais tias nws mus nram teb ib chim nws los xwb no es kuv mus soj seb nws puas tau pw es kuv mus puas laib tham no na. Thaum wb sib tham tag li ntawd ces wb sib faib kev ntawm peb niag phauj choo qaum tsev ces kuv txawm tuaj rau pem toj nruab nrab zog pem no lawm ho. Niag tij npawg ntawd ces nws txawm tiab lias rau puag tom ntug zos thaum uas tsis tau tsaus ntuj wb mus yos xauj lawv tej tsev ntawd na ces nws txawm tiab lias rau puag tod lawm os. Ces kuv tuaj rau pem no lawm ces kuv tuaj mus yos yos txog yim twg los lawv pw ntsiag tag ces tsis paub tias hluas nkauj lub tsev twg pw lub txaj twg ces kuv twb tsis laib hluas nkauj tham ces kuv cia li rov qab los mus pw rau puag nram peb niag phauj choo tsev lawm os. Ho niag tij npawg ntawd no ces nws hais tias thaum wb sib ncaim kiag ntawd mus ces nws txawm tiab lias mus txog rau puag tom lub tsev uas tus hluas nkauj puag ta thaum tav su na. Nws qhia wb hais tias lawv lub tsev nyob rau puag tom ntug zos ntawd na, tus hluas nkauj lub npe hu Ntxhi ntawd qhia na ces nws tiab lias mus txog rau puag tod ces nws nkag kiag rau hauv lawv lub vaj loog ces yog ib lub vaj loog lawv muab cov ntoo coj los xov lub vaj ncig lawv lub tsev tag ces lawv lub vaj loog dav dav tas zog rau puag nrad ces yeej pom kiag tsob niag maj maum loj loj nyob nrad thiab lawv ib co niag tsev taws cev cooj qaib nroo pes ntws rau nrad lawv qab tsag rau puag nrad lawm os. Ces nws mus txog rau ntawd ces cas lawv tsev neeg twb pw ntsiag tag lawm ne. Qhov cub ces twb faus tag tsis paub hais tias tus hluas nkauj Ntxhi ntawd pw nyob rau sab pem sab nrad los xyov pw rau lub txaj twg li. Mus ncig ncig nraum lawv qab tsib taug yuav hu los tsis paub hu li cas thiab xyov nws pw qhov twg li. Mloog seb puas muaj neeg piav lus hauv lawv tsev lawm es mam li mus noog seb Ntxhi pw rau tsheej tsam twg mam mus tsa tham qhov tsev no na. Mloog cas lawv lub tsev pw ntsiag to lawm xwb ne, cas tsis muaj neeg piav lus li. Ho lawv cov aub mas tom tsheej tsaug hij hooj hij hooj hij rau qab tsag rau qaum tsev rau ub rau no mas ub txias txias siab thiab tsis tau luag kiag li. Npab, xyov Ntxhi pw rau qhov twg, ntshe hmo no yuav tsis tau laib tham Ntxhi npab. Es xyov Ntxhi pw rau lub txaj twg ne, yuav tsis muaj cuab peev xwm mus tsa Ntxhi thiab no na. Ces yawg nyob nyob ntawd cas tsis hnov muaj neeg piav lus li hauv lawv lub tsev tuaj li ces yawg txawm xav kiag hais tias, lig lig lawm thiab ces tej zaum lawv pw ntsiag tag lawm ces cia kuv rov qab mus rau lwm hmo mam li tuaj kom ntxov ntxov mam li tuaj mus tham seb Ntxhi pw qhov twg xwb lauj, rau qhov tias zaum no zej zog pw ntsiag to no ces tsis paub xyov yuav mus tsa qhov twg tsa ncaj lawv niam thiab lawv txiv no na. Ces thaum ntawd ces niag tij npawg tab tom tig loo los mus dhau plaws lub rooj vag los tom ntej zog no xwb na. Hla kiag lawv lub rooj vag rau no, cas yawg txawm cia hnov nrov nkhav rau nram lawv lub tsev taws na. Lub tsev taws zoo nkaus ib tug tib neeg lauj taws nrov nkhav rau nram lawv qab tsib taug sab nrad na. Ces lawv lub niag tsev taws pawg niag taws loj loj muaj lub niag qhov cos tuav tuav txhuv nyob rau ntawd thiab no. Ces nrov nkhav rau nrad zoo nkaus ib tug tib neeg lauj taws nyob rau sab nrad no na. Ces yawg txawm xav kiag tias pab leej twg ne cas ho nrov zoo li ib tib neeg muab taws nram lub niag tsev taws ces yawg tib nyem yawg lub niag teeb xais mus rau, tib nyem mus saib kiag ub, ces yog Ntxhi sav, es Ntxhi tuaj nqa taws tiag sav. Zoo siab tiag tiag ces yawg cia li maj nroos nroos mus ze kiag ces yawg txawm tias Ntxhi, puas yog koj no na. Ces nws txawm tias aw, kuv kawg, koj yog leej twg no na. Ces niag tij npawg tias kuv na, kuv yog tus ob tug tub hluas puag ta ntsib koj puag tom kev na, koj tuaj mus nram teb ntawd. Es kuv tuaj txog no nej pw tag tsis pom nej, kuv xav tias kuv yuav rov qab mus tsev tiam sis tab tom koj tuaj mus nqa taws ces kuv los mus pom koj ces kuv txawm xav tias yuav los mus nrog koj tham ib me ntsis no no na. Ces yawg mus ze ze yawg nyem teeb saib kiag, cas yog kiag tus hluas nkauj puag ta thaum nkawd ntsib ntxov ntxov puag tod lauj, cas ho nyob rau puag nram lawv pawg taws ces npawg txawm cia li noog tias, Ob, Ntxhi es, twb lig lig no koj niam koj txiv lawv twb pw ntsiag tag koj txawm tuaj mus dab tsi txog ntawm koj mas no na. Ces Ntxhi txawm hais tias, Ob, twb yog hais tias kuv twb pw tsaug ib tsig zog tiam sis kuv tsis nco qab es kuv xav tias cas tsis nco qab nqa taws los mus tsam tag kis laj laj sawv tuaj mus nqa taws. Es tab tom kuv tuaj mus tso zis thiab ces kuv los mus nqa taws es tab tom ho pom koj no thiab xwb hos no na. Ces thaum no ces niag tij npawg zoo zoo siab lauj, xav tias ntshe niag Ntxhi sawv tuaj mus nqa taws ib tag hmo ntawd thiab xwb no na. Ces niag tij npawg ntawd txawm cia li mus nrog niag Ntxhi nyob ces Ntxhi thiab npawg nkawd txawm sib tham sib tham ntawd ces Ntxhi txawm cia li hais rau npawg hais tias, Ab npawg, yog koj tsis xav li cas no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsaug zog tag ces wb mus hauv lawv tsev los tsam mus phov phov lawv, lawv tsis tau zoo pw. Ces koj los wb zaum zaum ntawm peb lub niag qhov cos tuav txhuv no xwb los mas, wb zaum ntawm no wb sib tham ib chim ces koj mam li mus tsev xwb no na. Ces thaum no ces npawg mloog ho lawv tsev ces yeej pw ntsiag to ho lawv cov aub ces tom pom tw nthoob rau ub rau no thiab xwb. Tiam sis npawg txawm pheej xav tias ntshe cov aub ntawd pom npawg ces ntshe cov aub tom npawg thiab xwb no na. Ces Yawg txawm cia li mus nrog Ntxhi zaum ntawm lub niag cav cos tham lauj. Ces thaum xub ces nkawd zaum sib sib deb ces nkawd pheej sib tham sib tham ib me ntsis ces npawg pheej nyem teeb rau Ntxhi, pheej saib Ntxhi ces tseem yog tus hluas nkauj puag ta nkawd ntsib puag tom kev tib tug hluas nkauj rog rog zoo zoo nkauj plhu liab ploog. Tiam sis mas nws saib Ntxhi cov khaub ncaws cas txawv txawv, cas hnav tib ce khaub ncaws zoo nkaus li mus ua zam hnav cov khaub ncaws tawg paj paug. Es cov khaub ncaws Hmoob thaum ub lawv tias khaub ncaws Hmoob tawg paj no na, es cov niag ntaub mos tiam sis nws ua tej lub nyuag paj, tej lub nyuag paj tawg liab tawg ntsuab, tib ce niag khaub ncaws tawg paj ntawd, hlab si liab hlab si ntsuab ntoo tib hau niag phuam ces npawg tseem nug hais tias, Au, es cas twb pw es koj hnav zam tsees pw li koj los no na. Ces Ntxhi tseem pheej hais rau npawg tias, Kuv paub tias hmo no koj yuav tuaj es kuv muab kuv cov khaub ncaws tshiab coj los mus hnav xwb os no no. Ces ob niag tseem pheej sib tham sib tham lauj, ces tham tham ib pliag npawg pheej nyem teeb rau Ntxhi ces cas yog tib lub niag ntsej muag hluas nkauj zoo nkauj ntxim ntxim hlub ces npawg yeej tsis nco qab ras tsis nco qab ntshai dab tsi ces nkawd pheej sib tham sib tham lauj. Ces npawg nyem teeb rau tom lawv tej qab tsib taug nyem rau ub rau no aub pheej tom tom tej ces yawg pheej nyem teeb. Ces npaj ntawd yawg tib nyem teeb rau tom lawv ncaj ncaj lawv lub qhov rooj tag tuaj rau tod cas pom ib tug tswg nyuj ua peb tug tswg ntawd na, es cov tswg es lawv muab ua sib npuj es sib qhaib ntawd ces npuj ib tug sab pem tuaj na pom niag tswg nyuj tshiab tshiab nyob rau ntawd. Ces npawg txawm cia li nug Ntxhi hais tias, Ub, es Ntxhi es ua li cas ces nej muaj tus tswg nyuj tshiab tshiab ntawd yog nej ua dab tsi no na? Ces thaum ntawd Ntxhi txawm cia li teb npawg hais tias, Twb yog tias ob peb nyuag hnub dhau los ntawd es kuv niam thiab kuv txiv peb ua nyuj dab xwb, peb muab ib tug niag nyuj coj los mus tua es thiaj muaj niag tswg nyuj ntawd thiab xwb no na. Ces thaum no ces npawg txawm pheej xav tias tus ntawd yog hluas nkauj xwb ces npawg pheej tham lauj, tham tham ib pliag ces sib tham ces twb lig lig twb yuav los mus rau ib tag hmo ces nkawd sib muaj siab lawm lauj. Ces thaum no ces npawg txav ze zus ze zus Ntxhi lawm no na. Txav ze zus ze zus ces npawg cia li los mus zaum ze ze Ntxhi ces los mus khawm Ntxhi ntag no na. Ces nws khawm kiag Ntxhi ces Ntxhi txawv txawv tas zog, muaj ib tug ntxhiab tsw tsw txawv txawv tas zog, zoo nkaus ib yam tib neeg es nws tsis rav dej tsw tsw phem ib iab khoob ntawd na. Tiam sis nyem teeb saib lub ntsej muag cas tus hluas nkauj ntxim hlub saj plaws, tiam sis khawm kiag cas tib tug hluas nkauj txias txias tej tes taw txias zias xwb. Ho mloog tus ntxhiab mas zoo nkaus nws cov plaub hau nws yeej tsis zawv li los cas ces tsw tsw ua tsis taus li ces fees li fees thiab xwb, tiam sis ntsia lub ntsej muag ces ntxim ntxim hlub ces pheej lam khawm lauj, pheej khawm pheej khawm pheej tham ces sib tham muaj siab tsawv ntag na. Sib tham ces yeej xav qhov hais tias tom ntej no ces yog tias sib nyiam tiag ces sib yuav xwb ntag no na. Ces ob niag sib tham sib tham sib tham ces los mus rau ib tag hmo lawm lauj, ib tag hmo ces npawg xav hais tias lig lig ces npawg yuav los mus tsev no los Ntxhi tias txhob maj mus mas, yog koj muaj siab tham kuv tiag yuav kuv tiag ces kav tsij nrog kuv nyob, kuv nyob laus neej li no twb tsis muaj hluas nraug tuaj nrog kuv tham li, kuv xav xav nyob ze txiv neej seb ho txiv neej tus ntxhiab tus pa ho zoo li cas no ces pheej ntxias npawg li ntawd ces npawg thiaj yam muaj siab ces npawg nrog nws nyob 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 lauj. Nyob ces pheej khawm pheej khawm Ntxhi lauj, pheej khawm pheej tham pheej khawm Ntxhi ces khawm khawm ces twb yuav los mus rau kaj ntug ces qaib twb qua thawj tsig lawm no. Thaum no ces qaib twb qua thawj tsig lawm ces qaib qua noo pes ntwm ho aub tom ntshua nrooj rau qab zig hauv zos lawm thaum no na. Ces npawg thiaj hais rau Ntxhi tias, Ab Ntxhi, qaib twb qua thawj tsig no lawm ces yog koj tsis xav li cas no ces kuv mus tsev lawm na. Kuv mus rau puag tom peb tus phauj choo rau es hnub tshiab uas ib chim hnub tshiab ntawd na, es yav yuav tsaus ntuj ntawd no ces peb los mus ua teb los ces kuv mam li rov qab tuaj mus saib koj thiab noj hmo tag kuv mam rov qab tuaj mus nrog koj nyob, tuaj mus tham koj nyob rau yav tsaus ntuj no na. Ces thaum no ces Ntxhi txawm tias, Yog hais tias twb yuav pom kev lawm ces koj yuav mus los koj txawm mus rau, hmo tshiab tom ntej no koj mam rov qab tuaj nrog kuv tham es koj rov qab tuaj nrog kuv tham wb nyob ntawm lub qhov cos no, es kuv rov qab nyob qhov no tos koj nawb no na. Ces npawg txawm zoo zoo siab ces npawg tias, Ua li ntawd os no na. Ces npawg txawm sab sim los mus ces thaum ntawd mas qaib twb qua nrooj pes ntwm lawm no, qaib qua thawj tsig. Tiam sis qaib qua thawj tsig no mas qaib qua nrooj pes ntwm ib vuag dhau plaws xwb ces nws rov qab ntsiag to lawm ib chim thaj tsam li ib ob xuab moos mas rov qab qua ces mam li los mus pom kev os. Ces tav caij tias lub caij hnub nyoog thaum ntawd thaj tsam li 3 moos ntawd no mas, ces npawg txawm sab sim los mus ces npawg los dhau plaws ntawm lub rooj vag tom ntej no ces npawg txawm xav kiag tias, Ab, cia kuv sim rov qab maj mam mus nyas soj xauj seb Ntxhi ho los mus pw rau lub tsev lub txaj twg ne, es lwm hmo kuv tuaj mus ces txawm hais tias tsis pom Ntxhi lawm los kuv thiaj li tau tuaj mus tham no na. Ces yawg twb dhau plaws los rau nram rooj vag no ces yawg tseem xav tau li ntawd ces yawg tseem xav tias ab ces maj mam nyas mus rov qab mus xauj siab ntxhi los mus pw rau lub txaj twg sab pem sab nrad los yog qhov twg hauv lawv lub tsev no na. Ces thaum ntawd npawg rov qab nyas kiag los mus cas nyas kiag los no tom lawv qab tsib taug. Yog los txog ntua tom lawv qab tsib taug no xwb ces tseem hnov tig toog tig toog sab pem los qaum tsev los mus ne. Ces tseem xav kiag tias pab leej twg ne, ho mus dab tsi txog pem thiab no na. Ces yawg nkaum twb yws ntawm lawv maum qaum tsev ntawd saib cas los tib tug niag dawb paug dawb paug pem lawv qaum tsev los mus hla kiag lawv lub niag rooj vag los mus rau sab tom no lawm lauj. Ces yawg ntsia kiag pob cas tus niag ntawd zoo nkaus yog tus niag hluas nkauj puas tas ne. Zoo nkaus tus niag hluas nkauj puas tas es nim no ua yawg tham tham ntawd ne cas tuaj tib tug niag dub lus dub lus dub lus rau puag tom npoo roob no lawm. Ces yawg xav tias pab yog tus ntawd yog leej twg ne, ntxov tag npaum no es leej twg ho tuaj mus dab tsi txog ntawd thiab no ces yawg maj mam caum qab los mus na. Yawg caum qab los mus rau tom ntej tom no ces yawg maj mam tib xuab teeb tib xuab teeb los mus. Cas yawg ntsia ho tus niag ntawd ces maj nrawm nroos nrawm nroos ces qaib qua nroo pes ntws ntawd ces maj nrawm nroos nrawm nroos tuaj lawm lauj. Tuaj plhua plhawv lawv lub zos ntawd rau puag tim ncauj ke no lauj. Ces yawg maj mam caum caum los txog rau puag tim ntug zos tim no. Cas ntsia tus niag ntawd cas maj nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos taug txoj ncauj ke tuaj rau puag nram es txoj ncauj ke thaum ntxov ntxov es npawg thiab Vaj nkawd tuaj mus na. Thaum npawg cas ntsia cas tus niag hluas nkauj ntawd cia li taug txoj niag ncauj ke tuaj rau puag nram txoj ncauj ke uas thaum ntxov ntxov es npawg wb tuaj mus, wb tuaj mus ntsib tus niag hluas nkauj ntawd ntag. Ces nws cia maj nrawm nroos tuaj rau puag nram no lawm ces thaum no ces niag tij npawg no xav tias ab cas tsis tshua tau luag thiab niag twb tsis tau pom kev, es tus niag hluas nkauj ntawd yuav mus dab tsi ntxov tag npaum li ntawd ne, es nws tuaj mus dab tsi rau puag nram txoj ncauj ke yuav mus rau puag nram lawv thaj nyuag teb. Es puag ta thaum ntxov ntxov es kuv caum qab mus mus rau puag nram lub niag roob toj ntxas ua tsis tau luag kav liam lauj. Tej zaum niag hluas nkauj lawv mus kaw qaib lossis mus tso qaib puag nram lawv tej teb xwb ces nws thiaj li tuaj ntxov ntxov qaib qua thawj tsig xwb ces nws cia tuaj lawm li ntawd. Ces tsis tau luag kav liam kuv txhob caum qab mus lauj no na. Ces thaum no ces niag tij npawg tuaj txog ntawm ntug zos ces pom niag hluas nkauj taug kev tuaj rau puag nram ncauj ke yuav tuaj rau puag nram lawv thaj nyuag teb no, puag ta yawg caum qab tuaj mus es tuaj mus rau nram cov niag roob toj ntxas ntawd na. Ces yawg tsis tau luag ces khiav los mus rau puag tim plawv zos no ces tig toog tig toog tig toog los nkag plaws rau hauv peb niag phauj Choo tsev. Ces yawg los txog qhib plho qhov rooj ces yawg los nrog kuv pw ces yawg tseem nrog kuv tham tham ob peb nyuag lo tias, Koj mus koj puas laib hluas nkauj tham no na? Ces kuv txawm tias, Ub, nag hmo kuv mus ces kuv mus neeg pw tas kuv twb tsis laib hluas nkauj tham, kuv twb los nag hmo thaum ntxov ntxov lawm os no na. Ces kuv tseem hais rau tij npawg tias, Es koj ne, cas koj mus tham ib hmos no qaib qua ntws koj mam los na, koj puas laib hluas nkauj tham no na? Ces npawg txawm tias, Kuv laib tham ho, tham tham ib hmos no ces kuv tab tom yuav los no ho cas kuv ntsia cas tus niag hluas nkauj cia li maub tig toog tuaj mus rau puag nram lawv thaj nyuag teb ces kuv twb caum caum qab mus txog rau puag tim es ntug zos puag tid, kuv xav tias yuav caum qab mus rau puag nram lawv teb no. Tiam sis kuv xav tias mus rau puag nram lawv txoj niag ncauj ke mus nram lawv thaj nyuag teb, puag ta thaum ntxov ntxov wb mus ntawd es cov niag roob toj ntxas xwb ces kuv tsis tshua tau luag ces kuv thiaj li rov qab los ho niag hluas nkauj ces cia li maub tig toog maub dub tuaj mus lawm a no na. Ces kuv tseem hais rau npawg tias, Ab yawg, cas tus koj tus niag hluas nkauj ntawd coj txawv tag npaum mas, es yog leej twg tiag mas no. Ces thaum no wb twb tsis tau ntshai tsis tau poob siab dab tsi li os. Ces wb sib tham me ntsis ntawd ces wb txawm cia li pw ces tsaug ib tsig zog ces wb tsim los mus. Wb tsim los mus txog ces peb tus phauj Choo twb sawv los mus ua tshais lawm lauj, sawv los mus ua tshais twb pom kev dawb lias lawm ces wb mam ob kwv tij wb sawv los txog ces wb tseem hais rau peb tus phauj Choo tias, Ob phauj Choo, es hnub no peb yuav mus ua teb li cas li cas no ces peb txawm sib tham sib tham ntawd tag ces kuv niag tij laug npawg ntawd tseem hais rau phauj Choo tias, Ob phauj Choo, nag hmo kuv mus tham tau lawv tus hluas nkauj lub npe hu Ntxhi nyob rau puag tom ntug zos puag tod na, mas zoo nkauj kawg yom. Tus niag ntxhais ntawd ho puas coj zoo li cas li cas thiab? Cas nag hmo kuv mus tham tham mas zoo li wb sib nkag siab thiab ho sib nyiam kawg li lawm, es tus ntxhais ntawd ho puas coj zoo li cas no na? Ces thaum no ces peb niag phauj Choo poob siab nthav ces nws txawm tias, Ua, me tub npawg, es koj mus tham leej twg tiag no? Koj tias koj mus tham lawv tus ntxhais hu Ntxhi, es lawv tus ntxhais ntawd ne twb tuag tau ob peb hnub no lawm ho nyuam qhuav coj mus faus tau peb plaub hnub no xwb ne, faus puag nram lub niag roob toj ntxas nrad tiag. Es txoj niag ncauj ke neb tuaj ntawd tiag, es neb tuaj ntawd ces txoj niag ncauj ke ncaim mus rau sab xis sab puag tod na. Ces lawv tus niag ntxhais tuag ces noj yeeb tuag ces lawv tseem coj mus faus rau puag tod na. Es ces koj hais tias koj mus tham lawv tus ntxhais ntawd yog li cas, sim tham seb no na. Ces thaum no ces niag tij npawg wb mam li tham lauj, tham puag tom hauv paus wb tuaj es ntsib tus hluas nkauj ntawd na. Tham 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 tas ces tij npawv thiaj li tham qhov tij npawv caum qab thaum ntxov ntxov mus txog rau puag nrad es, cas mus pom es cov niag toj ntxas thiab muaj neeg txawb tij npawv nrad thiab ho los mus tham txog thaum tsaus ntuj mus tham es pom niag hluas nkauj nyob ntawm pawg taws nkawd sib tham ib hmo ntawd na. Ob, thaum no ces peb tus phauj Choo thiaj li tsis tso siab lauj, ces nws thiaj xav tias, ob tug me tub, raws li kuv paub mas nyob rau lawv lub tsev puag tom ntug zos tod lawv yeej muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu Ntxhi tiag na. Tiam sis tus hluas nkauj lub npe hu Ntxhi ntawd no mas, ua ntej ntawd no mas nws yog ib tug hluas nkauj laug os. Ces nws yog ib tug hluas nkauj uas tsis muaj hluas nraug tuaj mus tham nws li, ces nws kho kho siab thiab xav xav tau txiv neej, xav xav tham txiv neej ces nws pheej thab nws tej niag txiv laus rau ub rau no na. Pheej thab ces mus teb mus yam kev yam ncua nws pheej thab nws tej niag txiv laus uas yog Hmoob lwm xeem pheej thab rau ub rau no ces tej thaum tej tug niag txiv laus ces tsis yeem cai ces pheej cia li muab nws mos rau ub rau no. Ces lawv cem cem hais hais nws ces nyuam qhuav muaj ob peb nyuag hnub dhau los mus ua ntej nws yuav tuag ntawd ces nws tseem mus thab lawv ib tug txiv laus tom teb. Ces mus thab niag txiv laus tom teb ces nkawd tab tom sib mos sib deev saum txaj ces niag niam laus ho los mus pom ces niag niam laus thiaj los hais rau cov kwv tij neej tsa sawv daws ces lawv thiaj li muab cem cem muab hais hais ces nws chim chim txaj txaj muag ces nws thiaj li mus muab yeeb noj tuag lawm. Nyuam qhuav tuag tau peb plaub hnub lawv coj mus faus nrad tiag. Ob, es yog li tus nag hmo tij npawv mus tham ho yog leej twg lauj? Ces yog li ntawd kom peb tus phauj Choo khiav khiav mus noog lawv yim Hmoob ntawd saib lawv ho puas muaj ntxhais lossis puas muaj lawv tej txheeb tej ze tej ntxhais tuaj mus pw hauv lawv lub tsev. Es ua li cas nag hmo npawv ho los mus tham tau ib tug ntxhais hluas nkauj nyob nram lawv qab tsib taug lub tsev taws ntawd mas. Ces peb tus phauj Choo thiaj li khiav khiav tuaj mus ces yog tuaj mus lawm ib me ntsis ntev loo ces peb tus phauj Choo rov qab khiav niag plhu puag nyaj plhu tuag tas rov qab nkag plaws los txog ces tias, Ub, me tub npawv thiab me tub Vaj na, kuv yeej mus noog lawv tseeb tseeb lawv niam thiab lawv txiv lawm, lawv yeej tsis muaj cov ntxhais uas loj li ntawd thiab tsis muaj neeg tej txheeb tej ze, lawv tej txheeb tej ze nyob zos deb yeej tsis muaj neeg tej ntxhais tuaj mus pw lawv lub tsev na. Tus nag hmo koj tham tej zaum koj tham yuam kev lawm na. Ces yog li ua li no na, neb nyuam qhuav tuaj txog xwb tiam sis cuag li tsis cheem neb, ces hnub no neb cia li rov qab mus rau puag tim nej zos na, mus kom koj txiv lawv ua ib thaj neeb kho koj es hnub puav hli puav tom ntej no yog hais tias neb kheev lawm, tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi los yuav tuaj mas rov qab tuaj saib kuv na. Ho yog hais tias ho muaj mob muaj nkeeg dab tsi los kom koj niam thiab koj txiv lawv yeej meem nrhiav neeb nrhiav yaig kho koj nyob tsam nag hmo koj ho mus tham tau ntshav tau dab toj ntxas, tham tau dab toj ntxas dab tsi li lawm no na. Ces peb tus phauj Choo thiaj li los npaj tshais tsuag tsuag ces ntim kiag tau ib pob mov tua kiag tug nyuag qaib ntim su rau wb ces wb ob me kwv tij wb thiaj li los mus lawm lauj. Ces thaum wb los mus dhau plaws txog niag kev ncaim lub niag uas mus rau tom lawv lub niag roob toj ntxas lub niag tiaj toj ntxas ntawd na, dhau plaws los mus nram no ces kuv niag tij laug npawv tias nws yeej hnov lub suab ntag no na. Zoo li pheej ntxhi chis chaw chis chaw chis chaw chis chaw pheej ntxhi ntawm nws tej pob ntseg na. Ces zoo nkaus li lub suab nag hmo nws mus tham tus hluas nkauj ntxhi ntawm puag tom lawv tsev ntag no. Pheej ntxhi chis chaw chis chaw ntawm tej pob ntseg vij vwj vij vwj zoo nkaus li nrog huab nrog cua khiav ntawm tej pob ntseg na. Ces nws nres kiag mloog ntsiag to lawm zoo li cua fij fwj fij fwj ntawm pob ntseg thiab tiam sis koj mus kev ti toog ti toog lawm ces pheej hnov zoo li pheej ntxhi pheej hais npawv npawv no ntawm nws lub pob ntseg na. Ces wb me kwv tij wb tsis tau luag ces wb khiav khiav los mus lauj, wb los los txog ntua rau puag tim peb zos no ces niag thawj tsam li tav su dua 2 moos ntawd ntag. Ces wb los txog ntua ntawd ces cov laus los mus teb tag lawm thiab lauj, ces wb los nyob nyob tsaus ntuj ces niam thiab txiv thiab peb txiv hlob lawv sawv daws los teb los txog ces wb txawm los tham qhov xwm txheej wb mus ntsib rau puag tim lawv lub zos tag rau kuv niam thiab kuv txiv thiab tham rau txiv hlob lawv tag ces lawv tias, Ab, kav liam nyaj tsis ntshai thiab, ces nyob mus seb puas muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau tej zaum yuav tsis ntshai thiab no na. Cas peb nyuam qhuav los nyob kiag hmo ntawd txog ib tag hmo xwb ces peb tus tij laug npawv ntawd na, nws txawm cia li ua kub ua no lawm ntag lauj. Ua kub ua no ces hmo ntawd ces nyuam qhuav yog thawj thawj hmo los txog ntua tsev ntawd xwb ces yawg cia ua kub ua no ces cia li los mus mob lauj. Ces los mus rau yav kaj ntug ces yawg pib mob sawv tsis taus li lawm ntag lauj. Ces thaum no peb txiv hlob lawv ces lawv mam li txhawj ces mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb kho lauj. Tuaj ua neeb kho ces yawg yeej tsis zoo li ces pheej kho pheej kho ces yawg pheej mob pheej mob li ces mob los tau tsib rau hnub tom qab no ces yawg cia li pib vwm pib npuas pib hais lus li ntawd lauj. Pib tham txog niag hluas nkauj ntawd pheej hais ntxhi rau ub rau no li lawm ntag hais tias ntxhi niam los nrog nws los nws twb yuav tau ntxhi los nrog lawv nyob cas lawv tsis pub ntxhi los tsev li ntag na. ces ntshe niag hluas nkauj dab tuag ntawd caum qab los na. Ces tej thaum mas nws nyob nyob mas nws tias kom qhib qhov rooj es nws tus poj niam nws yuav los twb los txog nraum zoov lawm, es kom lawv qhib qhov rooj mus tos nws tus nyab los no ces nws pheej vwm li ntawd na, ua ib yam tib neeg es pheej vwm pheej hais lus tom ntej tom qab li ntawd. Ces ntshe mus tshav tau tus dab toj ntxas, dab ntxhi dab hluas nkauj tuag ntawd lawm lauj. Ces thaum no ces peb tus tij laug no ces pheej los mob lauj, pheej mob pheej vwm ces mob mob ces pheej npuas pheej hais lus li ub li no na. Pheej hais tej nyuag lus tsis yog lus hais tias nws nim yuav tau ib tug hluas nkauj nyob rau puag tim lub zos dawm cua los mus ua nws tus nyab lawm, cas nws niam thiab nws txiv lawv tsis qhib qhov rooj tsis pub nws tus nyab los tsev li. Ces pheej hais pheej hais ces lawv kho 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 los tau ib nyuag tog hli tom qab ntawd, ces nws thiaj li zoo li tig sab khees zus lauj, ces lawv thiaj li muab pauv npe lauj. Lawv muab pauv npe, muab kuam qab tob, muab chais plaub hau pauv npe tej tag, ces lawv tseem mus thov niam qhuav thiab txiv qhuav nyob rau hauv peb lub zos ntawd ces coj niag tij laug npawg ntawd mus nrog niam qhuav thiab txiv qhuav nyob rau ib tog hli nkaus thiab no puag tim lawv lwm xeem Hmoob uas thov lawv ib co Hmoob Yaj nyob hauv peb lub zos ntawd na. Uas kuv tus tij laug npawg ntawd niam qhuav thiab txiv qhuav ces cia li coj tus tij laug npawg ntawd mus nrog lawv nyob rau ib nyuag tog hli puag tim cov niag Hmoob Yaj tsev lawm. Ces muab pauv npe tag ces tom qab ntawd ces niag tij laug kuj tsuas liam hais tias los mus khees zus khees zus ces twb nyob nyob tau ob peb nyuag hli puag tom qab no, ces tij laug npawg mam li rov qab rog mam li rov qab plhu tshiab tuaj ces yawg thiaj li rov qab los mus nyob ua neej qhuas ntxhias los mus lawm thiab xwb nawb. Ces peb thiaj nyob nyob peb lub niag zos ntawd no ces los nyob tau ib nyuag tog xyoo tom qab no ces hnov cov Hmoob puag tim zos dawm cua tid lawv ho tuaj ncig txog ces sawv daws mam li noog lauj, noog keeb kwm hais tias nyob rau tim lawv lub zos ntawd puas muaj tus hluas nkauj zoo li ntawd tiag no na. Ces cov Hmoob dhau kev tuaj ces lawv yeej puav leej tham hais tias nyob tau ib nyuag xyoo ua ntej ntawd ces yeej muaj ib tug nyuag hluas nkauj los ib tug niag ntxhais nyob rau hauv lawv zos lub npe hu Ntxhi ces yeej yog tias yeej yog nyiam nyiam txiv neej ces yeej tham tham txiv neej tham lawv tej niag txiv laus rau ub rau no ces thiaj noj yeeb tuag lawm ces lawv coj mus faus rau puag nram lub niag roob toj ntxas puag nram ncauj ke nrad ntag, lub ntxa ces nyob rau puag tom ntug niag kev nkhaus. Ces thaum no ces zej zog sawv daws yeej paub ncha nthwv cav ncha nthwv hais tias niag tij npawg no mus tham tau dab tuag puag tim zos dawm cua tid no na. Ces peb thiaj lam nyob nyob lub niag zos ntawd tom qab no yus twb yuav poj niam tej tag, peb twb muaj me tub me nyuam, peb tej tub tej ntxhais hlob twb yuav loj tag ntawd ces lawv txiav tej yaj yeeb ntawd ces peb thiaj li khiav peb lub niag zos ntawd los nyob rau sab puag nram nroog no lawm thiab xwb nawb. Ces yog li ntawd kuv thiaj muab peb tus yawg Tswv Vaj no zaj xwm txheej dab neeg tham tau hluas nkauj dab nyob rau zos dawm cua no coj los piav tso tseg li no xwb os cov phooj cov ywg. Es ua tsaug ntau ntau nej sawv daws ho nrog kuv cov mloog puag tom hauv paus los txog rau tom ntsis no thiab. Ho ua tsaug rau peb tus yawg Tswv Vaj uas koj zaj xwm txheej dab neeg no kuj yog ib zaj zoo thiab kawg nkaus thiab. Txawm hais tias kuv ho muab piav rau tom ntej tom qab los ho thov zam txim ntau ntau thiab na. Vam thiab cia siab tias yuav tau kev txhawb nqa los ntawm nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug ntau.